Sterkur. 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 Svín. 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 Selja. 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 Fein. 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 Kvenkins. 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 Frænte. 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 Mála. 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 Hönd. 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 Koma. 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 Fjölskylda. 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 Sterkur. Sterkur. Svín. Svín. Selja. Selja. Fein. Fein. Kvenkins. Kvenkins. Frændi. Frændi. Mála. Mála. Hönd. Hönd. Koma. Koma. Fjölskylda. Fjölskylda. Flytja. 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 Ljón. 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 Munni. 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 Sjá. Sjá. Sjá.
sjá örlög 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 grænn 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 súr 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 teningar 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 ást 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 vilt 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 flytja flytja ljón ljón munni munni sjá sjá örlög örlög grænn grænn súr súr teningar teningar ást ást vilt vilt á bak við á bak við á bak við á bak við reiður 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 fjólublátt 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 skyrtu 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 bíddu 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 standa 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 reiðhjól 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 benda benda
Penta. Penta. Læsa. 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 Flugtrekka. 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 Á bak við. Á bak við. Reiður. Reiður. Fjólublátt. Fjólublátt. Skirtu. Skirtu. Bítu. Bítu. Standa. Standa. Reiðhjól. Reiðhjól. Benda. Benda. Læsa. Læsa. Flugtrekka. Flugtrekka. Samloka. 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 Skrifborð. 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 Strönd. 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 Kanina. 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 Hata. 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 Välja. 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 Ensog. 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 Fingur. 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 Stöðva. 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 Tala. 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 Samloka. Samloka. Skrifborð. Skrifborð. Strönd.
Strand. Kanina. Kanina. Hata. Hata. Välja. Välja. Ensog. Ensog. Fingur. Fingur. Stöðva. Stöðva. Tala. Tala. Teikna. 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 Deyja. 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 Elda. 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 Hoppa. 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 Dýrst. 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 Fátækur. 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 Epli. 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 Rakvél. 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 Lesa. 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 Segðu. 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 Teikna. Teikna. Deyja. Deyja. Elda. Elda. Hoppa. Hoppa. Dýrst. Dýrst. Fátækur. Fátækur. Epli. Epli. Rakvél. Rakvél. Lesa. Lesa. Segðu. Segðu.
Ganga. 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 Fylgja. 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 Heimsækja. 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 Bursta. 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 Skilja. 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 Höggva. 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 Takk. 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 Hugsa. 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 Próf. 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 Bjóða. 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 Ganga. Ganga. Fylgja. Fylgja. Heimsækja. Heimsækja. Bursta. Bursta. Skilja. Skilja. Höggva. Höggva. Takk. Takk. Hugsa. Hugsa. Próf. Próf. Bjóða. Bjóða. Dóttir. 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 Baka. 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 Ljótt. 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 Mjólk. Mjólk. Mjólk.
Mjólk. Blár. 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 Sulta. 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 Þunnt. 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 Svangur. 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 Skrifa. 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 Hár. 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 Dóttir. Dóttir. Baka. Baka. Ljótt. Ljótt. Mjólk. Mjólk. Blár. Blár. Sulta. Sulta. Þunnt. Þunnt. Svangur. Svangur. Skrifa. Skrifa. Hár. Hár. Reiðufé. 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 Þumalfingur. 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 Föt. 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 Litur. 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 Veikur. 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 Yfir. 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 Fylla. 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 Byðja. Byðja.
Pedvia. Pedvia. Von. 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 Porca. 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 Reidufi. Reidufi. Þumalfingur. Þumalfingur. Föt. Föt. Litur. Litur. Veikur. Veikur. Yfir. Yfir. Fylla. Fylla. Biðja. Biðja. Von. Von. Borga. Borga. Nú. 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 Óhreint. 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 Hlátur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Skál. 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 Vinnur. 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 Ferð. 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 Armur. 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 Sprengju. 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 Höfðingja. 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 Nú. Nú. Óhreint. Óhreint. Hlátur.
Hlátur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Skál. Skál. Vinnur. Vinnur. Ferð. Ferð. Armur. Armur. Sprengju. Sprengju. Höfðingja. Höfðingja. Blóð. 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 Gult. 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 Verður. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Minnisbók. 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 Andlit. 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 Fá. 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 Svínakjöt. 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 Hreint. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Blóð. Blóð. Gult. Gult. Verður. Verður. Í kring. Í kring. Minnisbók. Minnisbók. Andlit. Andlit. Fá. Fá. Svínakjöt. Svínakjöt. Hreint. Hreint. Líta út. Líta út.
Blöytur. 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 Hníf. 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 Vöðva. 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 Nota. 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 Borða. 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 Launa. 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 Hringja. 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 Sapna. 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 Hlusta. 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 Blöytur. Blöytur. Hníf. Hníf. Vöðva. Vöðva. Nota. Nota. Borða. Borða. Dýr. Dýr. Lána. Lána. Hringja. Hringja. Safna. Safna. Hlusta. Hlusta. Hundur. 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 Skæri. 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 Pepar. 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 Skófur. Skófur. Skófur.
Skófur. Pól. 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 Máltíð. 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 Kartöflu. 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 Falla. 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 Þörf. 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 Lím. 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 Hundur. Hundur. Skæri. Skæri. Pipar. Pipar. Skófur. Skófur. Pól. Pól. Máltíð. Máltíð. Kartöflu. Kartöflu. Falla. Falla. Þörf. Þörf. Lím. Lím. Maga. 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 Eftir. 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 Líkami. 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 Móðir. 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 Ungfrú. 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 Læknir. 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 Áætlun. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Bein. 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 Hratt. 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 Maga. Maga. Eftir. Eftir. Líkami. Líkami. Móðir. Móðir. Ungfrú. Ungfrú. Læknir. Læknir. Áætlun. Áætlun. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Bein. Bein. Hratt. Hratt. Blása. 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 Setja. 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 Njóta. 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 Snúa. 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 Vaxa. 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 Blæs. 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 Ungur. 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 Athuga. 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 Stígvél. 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 Rétt. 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 Blása. Blása. Setja. Setja. Njóta.
Njóta. Snúa. Snúa. Vaxa. Vaxa. Blæs. Blæs. Ungur. Ungur. Athuga. Athuga. Stígvél. Stígvél. Rétt. Rétt. Binda. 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 Afsökun. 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 Hvíld. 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 Hjálp. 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 Skilaboð. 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 Mynd. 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 Högg. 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 Brjóta. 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 Tönn. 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 Áður. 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 Binda. Binda. Afsökun. Afsökun. Hvíld. Hvíld. Hjálp. Hjálp. Skilaboð. Skilaboð. Mynd. Mynd. Brjóta. Brjóta. Tönn. Tönn. Áður. Áður.
Setja. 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 Ljúga. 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 Mús. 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 Santa. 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 Stolt. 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 Draga. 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 Tvöl. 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 Leika. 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 Tilstaðar. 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 Sofa. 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 Sitja. Sitja. Ljúga. Ljúga. Mús. Mús. Senda. Senda. Stolt. Stolt. Draga. Draga. Tvöl. Tvöl. Leika. Leika. Tilstaðar. Tilstaðar. Sofa. Sofa. Par. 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 Mark. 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 Syngja. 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 Frænka. Frænka. Frænka.
Frænka. Fíl. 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 Kvöldmatur. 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 Klukka. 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 Fótur. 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 Fótbolta. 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 Svaraðu. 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 Par. Par. Mark. Mark. Syngja. Syngja. Frænka. Frænka. Fíl. Fíl. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Klukka. Klukka. Fótur. Fótur. Fótbolta. Fótbolta. Svaraðu. Svaraðu. Stjóri. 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 Skref. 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 Ein. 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 Stort. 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 Gera. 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 Lítið. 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 Dalur. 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 Glóm. Glóm.
Glóm. Glóm. Strokleður. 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 Aftur. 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 Stjóri. Stjóri. Skref. Skref. Ein. Ein. Stort. Stort. Gera. Gera. Lítið. Lítið. Dalur. Dalur. Glóm. Glóm. Strokleður. Strokleður. Aftur. Aftur. Hákarl. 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 Lof. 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 Olboa. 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 Bros. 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 Neðst. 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 Gafal. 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 Gráta. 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 Drykkur. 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 Fluga. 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 Lögreglumaður. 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 Hákarl. Hákarl. Lof. Lof. Olboa.
Olboa. Bros. Bros. Neðst. Neðst. Gafal. Gafal. Gráta. Gráta. Drykkur. Drykkur. Fluga. Fluga. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Minni. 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 Hestur. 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 Giftast. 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 Nautakjöt. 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 Vatn. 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 Etja. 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 Grípa. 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 Ömmu. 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 Elskan. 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 Né. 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 Minni. Minni. Hestur. Hestur. Giftast. Giftast. Nautakjöt. Nautakjöt. Vatn. Vatn. Etja. Etja. Grípa. Grípa. Ömmu. Ömmu. Elskan. Elskan. Né. Né.
Gott. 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 Húð. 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 Bæði. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Nemandi. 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 Gleði. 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 Atkvæði. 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 Ótti. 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 Læra. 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 Gott. Gott. Húð. Húð. Bæði. Bæði. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Aftur á bak. Aftur á bak. Nemandi. Nemandi. Gleði. Gleði. Atkvæði. Atkvæði. Ótti. Ótti. Læra. Læra. Stór. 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 Ódýr. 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 Finna. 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 Hringur. Hringur. Hringur.
Hringur. Geitur. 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 Umferð. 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 Skór. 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 Kjúklingur. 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 Hrísgrjón. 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 Rannsók. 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 Stór. Stór. Ódýr. Ódýr. Finna. Finna. Hringur. Hringur. Geitur. Geitur. Umferð. Umferð. Skór. Skór. Kjúklingur. Kjúklingur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Rannsók. Rannsók. Mynd. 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 Drepa. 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 Taska. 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 Reykur. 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 Kenna. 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 Kennslustofunni. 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 Auga. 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 Garður. Garður.
Garður. Garður. Lágt. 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 Lækna. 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 Mynd. Mynd. Drepa. Drepa. Taska. Taska. Reykur. Reykur. Kenna. Kenna. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Auga. Auga. Garður. Garður. Lágt. Lágt. Lækna. Lækna. Möir. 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 Nommi. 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 Snákur. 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 Lifa. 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 Stutt. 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 Veður. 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 Faðir. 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 Mjög. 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 Sína. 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 Krít. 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 Möir. Möir. Nommi. Nommi. Snákur.
Snákur. Lifa. Lifa. Stutt. Stutt. Veður. Veður. Faðir. Faðir. Mjög. Mjög. Sýna. Sýna. Krít. Krít. Reyna. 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 Í. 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 Klæðast. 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 Brútt. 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 Skjaldbaka. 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 Tá. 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 Klára. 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 Póstur. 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 Sokkar. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Reyna. Reyna. Í. Í. Klæðast. Klæðast. Brútt. Brútt. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Tá. Tá. Klára. Klára. Póstur. Póstur. Sokkar. Sokkar. Fara framhjá. Fara framhjá.
Hlaupa. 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 Ferðast. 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 Þykkt. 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 Breyting. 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 Verksmiðju. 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 Buxur. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Svartur. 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 Spyrja. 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 Hlaupa. Hlaupa. Ferðast. Ferðast. Þykkt. Þykkt. Björn. Björn. Breyting. Breyting. Verksmiðju. Verksmiðju. Buxur. Buxur. Skipta um. Skipta um. Svartur. Svartur. Spyrja. Spyrja. Hægur. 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 Fiðrildi. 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 Dapur. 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 Önd. Önd. Önd.
Önd. Halda. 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 Starf. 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 Hava. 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 Köttur. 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 Skáldsaga. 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 Falleg. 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 Hægur. Hægur. Fiðrildi. Fiðrildi. Dapur. Dapur. Önd. Önd. Halda. Halda. Starf. Starf. Hafa. Hafa. Köttur. Köttur. Skáldsaga. Skáldsaga. Falleg. Falleg. Pennaveski. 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 Draumur. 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 Nef. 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 Fiskur. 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 Mikið. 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 Hreinsa. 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 Áhyggjur. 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 Bera. Bera.
Perra. Perra. Au. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Pennaveski. Pennaveski. Draumur. Draumur. Nef. Nef. Fiskur. Fiskur. Mikið. Mikið. Hreinsa. Hreinsa. Áhyggjur. Áhyggjur. Bera. Bera. Á. Á. Horfa á. Horfa á. Kennari. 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 Hæð. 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 Veiði. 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 Slæmt. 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 Black. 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 Brjósti. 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 Dyrnar. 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 Turn. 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 Hætt. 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 Kennari. Kennari. Hæð. Hæð. Veiði.
Veiði. Slæmt. Slæmt. Blakk. Blakk. Brjósti. Brjósti. Dyrnar. Dyrnar. Turn. Turn. Hætt. Hætt. Bók. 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 Íta. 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 Steikja. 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 Veit. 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 Skýjað. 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 Fljótur. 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 Hattur. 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 Langt. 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 Gefa. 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 Sonur. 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 Bók. Bók. Íta. Íta. Steikja. Steikja. Veit. Veit. Skýjað. Skýjað. Fljótur. Fljótur. Hattur. Hattur. Langt. Langt. Gefa. Gefa. Sonur. Sonur.
Fast. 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 Myth. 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 Fullur. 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 Segja. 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 Fangelsi. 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 Öxl. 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 Grár. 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 Stigi. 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 Era. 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 Íþróttir. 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 Fast. Fast. Með. Með. Fullur. Fullur. Segja. Segja. Fangelsi. Fangelsi. Öxl. Öxl. Grár. Grár. Stigi. Stigi. Era. Era. Íþróttir. Íþróttir. Háls. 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 Foreldrar. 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 Tvo. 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 Brauð. Brauð. Brauð.
Brauð. Hugrakkur. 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 Villtur. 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 Lifandi. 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 Út. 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 Fyrstur. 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 Telja. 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 Háls. Háls. Foreldrar. Foreldrar. Þvo. Þvo. Brauð. Brauð. Hugrakkur. Hugrakkur. Villtur. Villtur. Lifandi. Lifandi. Út. Út. Fyrstur. Fyrstur. Telja. Telja. Pils. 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 Jakka. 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 Yfirmaður. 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 Þurrt. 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 Niður. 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 Sigur. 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 Gelta. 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 Eldhús. Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Sykur. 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 Saman. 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 Pils. Pils. Jakka. Jakka. Yfirmaður. Yfirmaður. Þurrt. Þurrt. Niður. Niður. Sigur. Sigur. Gelta. Gelta. Eldhús. Eldhús. Sykur. Sykur. Saman. Saman. Auðvelt. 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 Stóraðir. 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 Fyrirgefðu. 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 Íþrótt. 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 Hádegismatur. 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 Fara. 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 Leyndarmál. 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 Örn. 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 Kalt. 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 Matur. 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 Auðvelt. Auðvelt. Stóraðir. Stóraðir. Fyrirgefðu.
Fyrirgefðu. Íþrótt. Íþrótt. Hádegismatur. Hádegismatur. Fara. Fara. Leyndarmál. Leyndarmál. Örn. Örn. Kalt. Kalt. Matur. Matur. Stól. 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 Sætur. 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 Stemma. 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 Brjálaður. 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 Illa. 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 Bitur. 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 Lexia. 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 Bru. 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 Chova. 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 Kir. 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 Stól. Stól. Sætur. Sætur. Stemma. Stemma. Brjálaður. Brjálaður. Illa. Illa. Bitur. Bitur. Lexía. Lexía. Brú. Brú. Chova. Chova. Kir. Kir.
Kaupa. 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 Morgunmat. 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 Hrópa. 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 Diskur. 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 Gamall. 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 Kaldur. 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 Kera. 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 Grænmeti. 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 Klientur. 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 Thans. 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 Kaupa. Kaupa. Morgunmat. Morgunmat. Hrópa. Hrópa. Diskur. Diskur. Gamall. Gamall. Kaldur. Kaldur. Keyra. Keyra. Grænmeti. Grænmeti. Klientur. Klientur. Þans. Þans. Para. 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 Manna. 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 Frábært. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Taka. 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 Tannlæknir. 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 Synda. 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 Flugvél. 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 Erfitt. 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 Skera. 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 Para. Para. Manna. Manna. Frábært. Frábært. Fjarverandi. Fjarverandi. Taka. Taka. Tannlæknir. Tannlæknir. Synda. Synda. Flugvél. Flugvél. Erfitt. Erfitt. Skera. Skera.